bonzour. Mon swet labyenveni Vis Prezidan Ahmed Afif, tou manm medya rasanble ozordi pour nou premye konferans avek lapres, swivan nou meeting Konsey Minis. Bi sa konferans se pour gard piblik enformen lo bann desizyon pran par Konsey Minis. Konsey Minis i zwenn tou le Merkredi e zot konsider bann desizyon, bann propozisyon e pran desizyon lo bann propozisyon ki ganny soumet par bann minister. Pour ozordi, nou konversasyon avek lapres pou al konm swivan. Mon pou prezant avek zot bann desizyon ki Konsey Minis ti pran yer dan zot meeting. Apre, zournalis pou ganny envite pour poz kestyon, klarifikasyon lo bann desizyon ki mon'n prezante. Vis Prezidan pou reponn zot kestyon. Apre konferans lapres, okenn lenstitisyon medya ki anvi fer en pli long reportaz lo bann size ki'n ganny prezante ozordi, nou ava envit zot pour pran kontak avek bann minister konsernen. Lofis Konsey Minis i kapab fasilit sa bann laranzman pour zot. Alor, nou pou konmans avek premye desizyon ki'n ganny pran. Yer, pandan dezyenm meeting Konsey Minis pour sa lannen, ki ti ganny chair par Prezidan Wavel Ramkalawan, serten desizyon ti ganny pran konm swivan. Konsey Minis ti aprouve pour cancel National AIDS Council Act. Nou ava rapel ki National AIDS Council ti lanse an Me 2002 e i ti vin en antite legal an Desanm 2013, apre ki lalwa National AIDS Council of Seychelles Act 2013 ti ganny aprouve par Lasanble Nasyonal e sinyen par Prezidan. Bi AIDS Council sete pour konbat propagasyon HIV e AIDS e osi adres lezot konsern otour HIV e AIDS. HIV e AIDS i kontinyen en konsern enportan pour Minister Lasante. Dimoun i ankor pe ganny enfekte par viris HIV e dimoun i osi pe mor avek sida. Sa desizyon i form par prose reorganizasyon e restriktirasyon Minister Lasante avek bi pour amelyor efikasite sa minister e adres HIV AIDS dan en fason pli kordinen. Tou bann fonksyon AIDS Council, National AIDS Council, pou ganny transfer avek Public Health Authority, ki annan konman manda pour prevansyon e kontrol maladi. Sa i enkli maladi kontazyez e osi bann maladi ki pa kontazyez. Napa okenn staff ki pou perdi travay an rezilta sa sanzman e osi napa okenn staff ki pou perdi okenn benefis dan sa tranzisyon. Dezyenm desizyon ki Konsey Minis ti pran, i annan pour fer avek en lagreman lapes ant Sesel e Linyon Eropeen. Sa lagreman ki'n ganny aprouve yer, i pou fer ki bato lapes ki pe lapes anba paviyon Sesel pou kapab antre dan lanmer Mayotte. Sa lagreman, ki pou ganny sinyen par reprezantan Sesel an Bruxelles, i enportan pour sofgard kont lapes ilegal. Sa lagreman i fer mansyon bann fre ki bezwen ganny peye, lezot kondisyon rezyonal tel ki lobligasyon lesanz lenformasyon e bann mezir pour asir konservasyon. En maksimonm wit bato i a kapab ganny bann loportinite anba sa lagreman. Yer, Konsey Minis ti ganny prezante avek kalandriye Results Based Management, sa ki nou konn li konman RBM, pour lannen 2024-2026. Sa kalandriye i set bann dat e aksyon ki bezwen ganny pran par bann minister, departman e lazans pour preparasyon bidze 2024-2026 e osi pour raport lo lenplimantasyon bidze 2022-2023. Kalandriye i osi klarifye bann aktivite ki bann minister, departman e lazans i bezwen antreprann pandan lannen 2023, dan kad performance appraisal e finalizasyon nou stratezi pour devlopman nasyonal e osi bann plan stratezi pour bann portfolyo gouvernman. Yer, Konsey Minis ti osi ganny prezante avek leta Child Development Study ki ti konmanse an 1987. Zot kapab rapel ki an 1987, parmi konsern ki merkir i kapab annan lo lenpak, i kapab annan en lenpak negativ lo devlopman zanfan, en letid ti konmanse dan Sesel, kordinen par Rochester University, pour verifye si i vre ki merkir ki egziste natirelman dan pwason, i kapab afekte devlopman pti baba dan vant zot manman e osi apre ki zot in ne. Plis ki 6500 Seselwa, ki enkli zanfan e osi byen zot manman, ti pran par dan sa resers. Rezilta in montre ki merkir dan pwason napa okenn lefe advers lo devlopman zanfan. Annefe, resers in montre ki lasante e devlopman bann zanfan Seselwa, bann adolesan e bann zenn adilt i tre bon. Bann data ki'n ganny kolekte in osi devwal lenformasyon lo bann fakter ki afekte devlopman pti anfans, tel ki laz e ledikasyon zot manman, lanvironnman kot lakour e zot sitiasyon sosyo-ekonomik. Sa resers in osi anmenn lezot data enportan ki pou ganny servi pour enform devlopman polisi dan nou pei. Konsey Minis in osi fer detrwa diskisyon yer dan zot meeting. Premye diskisyon sete lo rezilta Sesel dan Mo Ibrahim Index. Nou'n fek vwar piblikasyon rezilta Mo Ibrahim Index, kot Sesel in ganny klase nimero 2 pour gouvernans, sorti lo en ran 3. Prezidan ti yer felisit e remersi tou minis e zot tim pour zefor e travay dir ki zot in fer pour kapab fer pei ganny sa bon rezilta. Prezidan in konfirmen ki sa rezilta i en bon lendikasyon ki Sesel pe fer progre dan demars pour amelyor son bann standar e performans. Sesel ti skor an zeneral 73.4 pour gouvernans. Konsey Minis ti osi konsider rezilta lo Transparency International Perception of Corruption Index, kot Sesel ti ganny li en ran 70, e Sesel i ankor premye dan Lafrik lo Perception of Corruption. Prezidan ti felisit Biro Servis Piblik pour tou zefor ki'n ganny fer, ki'n ganny mete pour fer ki Sesel i ganny sa bon rezilta. Yer, Konsey Minis ti note e anrezistre zot lapresyasyon e gratitid anver Msye Vijay Patel, ki ti sponsor rekonstriksyon lekol National Institute of Health and Social Studies. Lekol ti ganny reouver Lendi, le 30 Zanvye sa lannen, e Konsey Minis in konfirmen ki sa akt charitab ki Msye Patel in fer, i fer ki nou garanti en landrwa permanan pour letid nursing, lasante e letid sosyal kapab pran plas. Mon'n ariv a lafen mon prezantasyon. Prezan mon ava envit zot pour demann kestyon baze lo sa bann desizyon ki'n ganny pran, ki mon'n prezante, e Vis Prezidan ava kapab reponn zot kestyon. Mersi. Bonzour, Msye Vis Prezidan e osi Madanm Margaret. Pour konmanse, lo sa premye pwen konsernan Konsey Nasyonal pour HIV AIDS, petet rezon akoz ki zot in aboli sa konsey, eski pandan letan ki'n egziste i pa'n efektiv? Bonzour tou bann manm medya, bonzour tou dimoun ki pe ekout nou lo radyo e televizyon. Premyerman, permet mwan de pti laliny senpleman pour eksplike akoz nou'n pran sa format pour nou donn lenformasyon. Nou santi ki i devret annan en amelyorasyon lo lafason ki nou donn lenformasyon swivan bann desizyon enportan ki pei i pran. E petet zis atraver en statement ki ki Konsey de Minis i fer sorti, i pa donn medya, i pa fer zistis avek pep Seselwa ki petet i anvi ganny en pe detay rasyonal, zisteman parey kestyon ki ou pe demande. E nou santi pour dir i nou devwar pour nou et non selman transparan, me pour nou donn otan lenformasyon e reponn kestyon pour ki pep Seselwa i konpran byen bann desizyon ki nou pe pran, akoz, e pour zot mye kapab konpran rasyonal par deryer li. Mon vin lo premye kestyon, Konsey National AIDS Council, e akoz gouvernman in deside ki nou devret aboli sa konsey. Parey ou konnen, fleo sida ti enn ki ti komanse byen 20 a 25 an pase. E byensir, i reste ozordi koman en konsern enportan, en konsern lasante, e sa pa'n sanze. Me i enportan pour pep Seselwa konstate ki mannyer resours pei i ganny mete par rapor avek tou bann kalite menas lasante ki annan. Dan nou pei, nou annan menas non selman HIV, me par egzanp, ozordi ou annan ou 12% ou popilasyon ki pe soufer avek dyabet. 12% i reprezant apepre 12,000 dimoun. 17% ou popilasyon ki pe soufer avek tansyon. Ou annan lezot, ler ou met konbinasyon sa de problenm ansanm, i koz lezot problenm tel ki ronyon ki pa marse, ou bezwen fer dyaliz, kanser, i annan plizyer maladi ki relye avek diferan fleo lasante ki nou rankontre ozordi. E byensir, sida, parey mon'n dir, i en maladi ki konsernan li osi, me nou konstate ki dan pei i annan anviron 1000 dimoun ki soufer avek sida, ki nou'n detekte ofisyelman, e enkli bann ki petet pa'n vin devan, me selman nou krwar zot annan. Mwens ki 1%. Me ler ou pran lezot maladi, 12%, 17%, zot enportan, bann sif enportan. Me sa ki nou remarke, se pandan sa bann letan, depi ler sida ti vin en size tre, tre prominan lo latab Minister Lasante, in annan evolisyon. E sa letan, akoz i ti sitan en keksoz bokou dimoun pa ti konpran ki mannyer i propaze, nou pa ti ankor annan tou bann mekanizm an plas pour lager kont sida propaze. Gouvernman sa letan ti pran en desizyon pour etabli en konsey. E son louvraz sete pour kordin en pe bann zefor pour kontenir sa maladi. Me avek letan ki'n pase, sa ki nou'n vwar devlope, se in annan bann nouvo lankadreman legal ki'n ganny etabli, par egzanp, an 2013, ti annan Health Care Agency, an 2015, ti annan Public Health Authority. Pa ti egziste dan sa letan, ti annan zis en Minister Lasante. E en zouti ki servi pour lager kont sida, sete en konsey. Me ozordi, ou trouv ou avek Public Health, ki li ozordi, se li ki fer tou bann tes lo sida. Ou annan CDCU, ki li ki donn tou bann tretman ki konsern sida. Tousala i tonm dan kad sa bann lenstitisyon. E zot pe fer en travay ekselan. Sa konsey, par kont, li, i annan, ki, parey mon ti dir, bann sif, i pe sirvey 1000 dimoun apepre, 1% nou popilasyon. Me nou annan tou lezot maladi ki zot napa en konsey, pa akoz nou pa krwar i neseser, me parski i deza annan bann lorgann ki pe fer sa louvraz. Pe enkli sida. Ti pe ganny fer par Public Health Authority, Health Care Agency, se zot ki fer vin latizann, se zot ki donn bann latizann. E nou santi, petet ozordi, kot nou ete avek tou sa devlopman, tou sa konesans ki'n ganny anmennen dan sa lalit kont sida, i nepli neseser pour annan en konsey spesifik pour en maladi. Nou ava annan tou sa bann levantay diferan maladi ki annan, me zot tou zot kapab ganny deal avek anba Public Health, anba Health Care Agency, e nou a servi nou resours bokou pli byen. Nou pa pou fer en konsey pour kanser, nou pa pou fer en konsey pour tansyon oubyen pour dyabet. Nou santi ki ozordi, kot nou'n arive avek tou sa bann devlopman, met tou sa anba parasol Minister Lasante ek son bann lazans Public Health avek Health Care, e zot kapab fer en louvraz tre efektiv. Mon le profite pour dir ki pou napa personn ki pou perdi zot job. Sa konsey i annan 15 dimoun, i en board, me i annan zis kat dimoun ki sipervize. I pa efikas. neseserman i pa pli bon model ki annan pour nou lager kont sida. Me sa lalit kont sida pou kontinyen. Nou bezwen pran tou bann mezir neseser parski i reste en danze. E sa bann travay ki sa bann diferan lazans pe fer pou kontinyen. Mon ti a kontan osi profite pour remersye tou bann dimoun ki pandan sa dernyen 20 an a 25 an, ki'n donn zot kouraz, zot letan pour zot ede lager kont sida, ki ozordi nou'n reisi annan mwens ki 1% nou popilasyon ki soufer avek, e laplipar de sa bann dimoun, mon kapab dir, zot pe ganny swen neseser ki permet zot viv en lavi ase normal. Alor, mon ti a kontan remersye tou bann zofisye dan Minister Lasante, tou bann dimoun ki'n donn konsey, sa i enkli bann dimoun an deor, ki lo bann diferan board, ki'n vin devan pour ede. Zot zefor, nou'n apresye, e nou pou kontinyen apresye. Menm ki nou pe tir sa konsey, Minister Lasante pou kontinyen koz avek zot. I osi kapab form son bann komite, kot i kapab servi ankor tou sa bann servis ki sa bann dimoun, parski tou sa bann dimoun i la pour nou travay ansanm pour konnen ki mannyer pour nou mye kapab servi tou zouti a nou dispozisyon pour fer sir ki sa lit kont non selman sida, me tou lezot fleo, i ganny anmennen de fason kordinen, de fason efikas, ki servi resours gouvernman byen. Msye Afif, ou'n koz lo napa dimoun ki pou perdi son lanplwa. Lo sa konsey la, zot ti la permanan, konmsi konman zot ganny en saler, prezan ki pou arive, zot pou ganny abzorbe anba Lotorite Lasante, si ou kapab eklersi, oubyen ler konsey i aboli, sa bann fees, parey lo bann board, bann board fees, i fini once ki i nepli. Konmsi, eksplik nou en pti pe ki mannyer sa pou marse. En konsey, i form, i annan bann direkter parey lo la. Zot pa travayer, zot. Zot pa bann dimoun salarye, zot. So, ler i aboli, sa bann pos direkter, zot pa ti form parti staff Minister Lasante, zot. So, se sa konsey ki pa egziste. Me son staff ki plito en landrwa ki nou devret met latansyon lo la, sa bann staff ki ganny anploye. Sa se bann travayer ki annan en saler tou le mwan, zot. En direkter, i ganny en fee, i apel en director's fee, pa neseserman en saler li. Zis i kapab 1500 roupi, i kapab 2000 roupi, i kapab plis. Me selman, i pa en saler as such. Tandis ki sa bann travayer, zot ti deza bann dimoun ki zot rol sete pour kordin bann diferan progranm otour sida. Zot pa ti bann dimoun ki ti enplimant progranm. Zot ti bann dimoun ki kordin diferan lazans gouvernman pour met zefor ansanm pour kapab lager kont sida. Zot, zot pou reste an plas, zot pou kontinyen fer zot servis, swa dan public health, swa dan healthcare agency. Me zot pou ganny abzorbe dan sistenm travayer. Petet en pti remark, mwan konman en manm piblik, pandan sa bann dernyen lannen, mon pa'n war bokou latansyon i gannyen lo sansibilizasyon HIV AIDS. Nou pa pe tann ditou. Enn de lannen ki'n pase, en moman nou ti pe tann zis AIDS, sida, HIV, VIH. Dernyerman, bokou lanfaz, mon konnen COVID in vini, bokou latansyon in ganny mete lo COVID, bokou dyabet, lakanser, sida, HIV, mon pa pe tann ditou. Petet kwa ki zot pe mazin fer pour relans ankor sa bann kanpanny sansibilizasyon? Mon krwar, mon pa en profesyonnel dan lasante, me selman mon krwar sida pou reste, i reste en konsern enportan pour nou pei. I en maladi ki nou bezwen kapab met anba kontrol. Parey mon'n dir, i mwens ki 1% ozordi, ki nou krwar i en sif rezonnab. Me mon krwar ki tou bann sansibilizasyon ki vin otour en maladi enportan parey sida, i devret kontinyen. I posib ki in annan mwens lanfaz akoz i annan lezot priyorite ki'n vin an plas pandan sa dernyen 2 an, COVID i enn par egzanp. Me mon krwar, zis parey tansyon, bann keksoz ki anmenn ver tansyon, bann keksoz ki anmenn ver dyabet, ki apre zot fer devlop lezot konplikasyon, zot osi zot enportan. E tousala i devret ganny en latansyon konsiderab pour fer sir ki nou gard nou pep an bonn sante. Minis Lasante in konfirmen yer ki zot pou annan bann nouvo aktivite ki pe vini, savedir medya zis reste azour, zot ava ganny envite bann aktivite ki pou otour HIV ek AIDS. Bonjour à tous. VP, sa, the repeal of the National AIDS Council Act. Petet ki bann lezot reorganizasyon ki piblik i kapab ekspekte pandan sa restriktirasyon minister? Nou napa en restriktirasyon minister ki ti ganny diskite yer, non. Ti vreman vize ver repeal AIDS Council. Mon krwar Minister Lasante i reste en lenstitisyon enportan dan nou pei, kot bokou nou resours bidze i al ladan. I annan bokou travay ki'n ganny fer par Minister Lasante, sertennman pandan sa dernyen 2 an, pour deal avek tou bann sitiasyon lasante. Byensir, dan sa dernyen 2 an, COVID i enn ki ti pli enportan, me i annan tou lezot maladi ki pou bezwen deal avek. So, latansyon gouvernman i reste ki nou bezwen annan nou en lenstitisyon ek tou son bann lazans ki mars dan en fason kordinen, ki delivre a lekspektasyon piblik, ki annan bann o standar. Nou konnen nou annan plizyer defi dan sa domenn, e gouvernman pou kontinyen travay, si pou annan fason ki nou pou bezwen restriktir minister, sa i a vin a son moman apropriye, me sa i pa ti en size ki ti diskit spesifikman dan kad repeal AIDS Council yer. Msye Vis Prezidan, konsernan, si nou annan lezot kestyon petet lo sa konsey, mon a les lezot, apre mon pe al bouz lo en lot. So. VP, bonzour e bonzour tou dimoun. Petet mon ava demande, eski in annan diskisyon avek sa bann manm konsey avan ki gouvernman in pran en desizyon parey? Wi, mon krwar in annan en diskisyon. I pa fek ariv yer, me selman in annan, pandan dan sa bann dernyen lannen, in annan en pe diskisyon lo ki mannyer nou kapab mye servi resours gouvernman pour zisteman deal avek sa problenm sida. E dan sa bann diskisyon, ti annan lo latab ki nou nepli bezwen en konsey spesifik zis pour sida. Nou bezwen annan en zefor kordinen dan minister li menm, ki servi tou son lazans, Public Health ek Healthcare, e tou son mwayen pour nou konbat non selman sida, me tansyon, dyabet, kanser, dyaliz e tou larestan maladi ki annan. So, i en diskisyon ki'n la, in annan plizyer pwennvi, byensir, me finalman gouvernman in pran en desizyon ki krwar pour dir meyer fason pour nou bouz devan, se aboli sa konsey e fer son travay kontinyen atraver bann lebra ki deza egziste. Konsernan lapes, nou a bouz lo sa lot pwen lapes. Konsernan sa lagreman ant Sesel avek Linyon Eropeen pour bann bato ki pe flot paviyon Sesel kapab al lapes dan lanmer Mayotte. Ki benefis sa pou anmennen pour Sesel? E petet akoz sa lagreman ant Sesel e Linyon Eropeen, petet pa Lafrans ki, parey nou konnen Mayotte i en teritwar Franse. Bon, i en diskisyon ki'n ganny fer senpleman akoz sa teritwar, son delo pa ti'n ganny kouver dan bann lagreman oparavan. E gouvernman in santi, atraver bann diskisyon ki SFA in annan avek bann diferan lazans, avek Linyon Eropeen, ki nou kapab enkli osi Mayotte, i zis permet plis aktivite ekonomik, i permet plis kontrol, parey ou konnen, ler ou annan en lagreman, i kontrol plizyer keksoz otour sa lapes. Par egzanp, i kontrol konbyen zot devret peye pour antre, pour kapab lapes dan sa delo. I konsern, i kontrol, par egzanp, ki bann obligasyon rezyonal ki sa bann operater i tonm anba. Si nou annan en kota ki nou kapab lapes, menm ki zot pe lapes dan delo Mayotte, i tonm dan sa kota. Alor nou bezwen konnen kantite zot pe lapes. Zot bezwen kapab esanz lenformasyon. Pa akoz ou'n antre dan delo Mayotte, ou pa pou esanz lenformasyon lo ki kantite ou pe atrape, ki kalite lespes ou pe fer, eski ou pe travay selon tou bann mezir konservasyon ki'n ganny tonm dakor lo la. Eski ou annan lotorizasyon spesifik pour antre dan sa delo? Alor, ou bezwen ganny sa bann lotorizasyon. I annan lezot keksoz, par egzanp, bann bato i bezwen annan tou bann mwayen elektronik pour montre kote zot ete a tou moman, pour montre ki zot annan obzervater ki pe fer sir lafason zot lapes i selon bann lakor ki nou annan. E answit, sa i permet ki nou annan sa ki apel en komite konzwent, ki annan zofisye Seselwa avek EU, ki fer sir ki tou sa bann keksoz ki nou'n koz lo la, an term lakor, i ganny enplimante korekteman. E si i annan problenm, nou kapab asize diskite. So, ki benefis sa i anmennen? I annan en fee, en license fee ki'n mete ki 135 ero par tonn. E dek ki ou sinyen, ou bezwen pey en davans lo, si mon pa tronpe, 100 tonn, ou pey en davans ki vin 13 500 ero par bato. Alor, sa i anmenn reveni pour Sesel. Nou pa konnen kantite pwason zot pou lapes. Sa reveni ki pou anmennen dan kof gouvernman atraver sa, i baze lo kantite pwason ki zot atrape, me i 135 ero par tonn. Petet, kan ki sa lakor pou ganny sinyen e i pou kantite letan? Normalman, prosedir se ki Konsey de Minis, ki Legzekitiv, en fwa ki i aprouve, sa lakor ant nou avek en lot blok, par egzanp Linyon Eropeen, anba nou Konstitisyon, lartik 64, i oblize ki okenn sa bann lagreman i pas devan Lasanble Nasyonal pour son laprobasyon. Alor, sa i pou en prosesis ki nou pou bezwen fer, parski ou konnen Lasanble ozordi i dan recess, en fwa ler i mete, baze lo son order paper e travay ki annan devan li, sa pou enn bann papye ki nou pou met devan Lasanble pour son laprobasyon. So, mon espere ki ava ase vit, petet dan premye kar oubyen dezyenm kar 2023. Esperon i a kapab pase. Vis Prezidan, Sesel i aprezan klase nimero 2, dan dezyenm pozisyon, mon mazinen, konsernan gouvernans, dan en rank 3. Kwa ki, as number 2 for governance from a ranking of 3. Kwa ki sa lenstitisyon i regarde ler zot pe fer sa bann klarifikasyon ki fer ki Sesel in tonm lo sa pozisyon? Mon krwar Mo Ibrahim i en lenstitisyon ki annan en serten nonm kriter ki depi 2007, atraver en metod syantifik ki zot servi, zot evalye diferan pei lo sa ki apel zot sistenm gouvernans. Ki zot le dir par zot sistenm gouvernans, zot annan kat kriter ki zot regarde ler zot donn ou sa ranking, sa score. E sa kat premye i lo security and rule of law. Savedir zot pou regarde ki sistenm sekirite dan ou sistenm gouvernans ki ou annan an plas, ou lapolis, ou militer, tou bann lafors ki gard law and order dan ou pei, zot fer sir ki sa i selon bann norm ki dan bon gouvernans i marse. Zot regard, par egzanp, ki sistenm zidisyer ou annan. Eski lazistis i ganny delivre dan ou pei? Sa osi i en kriter. Zot regarde ki bann sistenm ki ou annan an plas pour fer sir ki i annan rann kont, ki tou bann enstitisyon i kapab rann kont. E answit zot regarde ki bann mezir ki ou annan an plas pour fer sir ki ou annan lenstitisyon pour lager kont koripsyon. Sa osi i tonm parmi security and rule of law. I annan kat sa bann diferan kriter ki zot servi. Dezyenm, se partisipasyon, drwa par bann diferan groupman dan ou pei pour partisip dan desizyon ekonomik, desizyon sosyal ou pei. E zot fer sir ki tou regroupman dan ou pei, swa baze lo larelizyon, swa baze lo zonm ek fanm, partisipasyon bann madanm sirtou. Zot regarde ki mannyer dan ou pei ou pe fer sir ki tou bann minorite, tou bann pli pti group, i osi kapab annan en lavwa pour partisip dan devlopman pei. E zot port bokou latansyon lo drwa bann madanm. E zot gete ki kantite devlope ou'n devlope dan ou pei, kote bann madanm i partisipe dan devlopman ou pei. So, sa i dezyenm kriter. Trwazyenm, se ki bann mwayen ou annan dan ou pei pour permet ki sa pep i kapab devlop, i fer biznes, epanouir. So, alor zot pou get, par egzanp, dan ou sistenm administrasyon, ki mannyer i marse, eski efikas ou sistenm administrasyon pour permet ki dimoun i ganny license, pour permet ki dimoun i kapab ganny zot permi pour travay, pour kapab anrezistre en lakonpannyen, pour kapab anmenn en ka kot en lakour oubyen tribinal. Zot regarde osi dan konteks ki mannyer pou fer biznes, ki kalite lenfrastriktir ou annan ki permet dimoun kapab fer biznes, par egzanp, semen, elektrik ek delo, ou sistenm transportasyon, ou sistenm telekominikasyon, ki ou'n met an plas pou fer sir ki biznes i kapab marse, dimoun i kapab epanwir. Katriyenm kriter ki zot baze lo la, se ki ou'n met an plas konman en pei pou fer sir ki ou pep i reste an bonn sante, ou sekter lasante, ki ou pe envestir ladan, ki ou pe fer pou fer sir ki ou pep i ganny ledikasyon pou zot kapab demen debout lo zot lipye, ki ou pe fer pou protez bann ki pli vilnerab. Par egzanp, ou bann lazans pou proteksyon sosyal, sistenm welfare ki ou annan, ki ou'n mete an plas, e finalman, ki ou pe fer pou protez ou lanvironnman. Sa osi en kriter. Alor, lo tou le kat sa bann kriter ki zot in ziz Sesel lo la, aktyelman, Sesel in sorti avek 73.4, i premye lo kontinan. Pardon, i dezyenm lo kontinan, me premye lo kontinan i Moris avek 74.9. I zis 1.5 pwen par devan nou. Me selman, dan sa kat kriter ki mon'n fek koze, trwa ladan nou par devan li. Sel kriter kot in pas par devan nou e in ganny 1.5 pwen par lao nou, se sa enn kot i konsern met an plas bann sistenm kot ou kapab fer biznes en pti pe pli vit, kot i annan lenfrastriktir ki fer biznes en pe pli vit. Se la kot li, kot nou, nou'n score 61.8%, li in score 77, 71%, pardon. I en pti gin par devan nou, nou 61.8, li i 71. Akoz nou, nou pa'n ariv sa? Petet dan sa bann kriter ki ler nou regarde, i annan pou fer avek bann lenfrastriktir ki nou annan an plas e ki degre zot ganny servi pou permet kominikasyon arive. Enn bann keksoz, par egzanp, ki se mouvman bato, mouvman avyon, mouvman lapos. E nou konnen ki pandan sa dernyen 2 an sirtou, vi ki in annan COVID, me nou annan en pti popilasyon, 100 000 dimoun. Priyorite pou bann mouvman, se ti pa en pti popilasyon 100 000 dimoun, se kot ou annan 1 milyon dimoun, ou annan 900 milyon dimoun lo kontinan, priyorite in plis laba. So, trafik in bouz plis laba, dan en letan kot napa bokou biznes. Nou, pa akoz nou lafot, me akoz nou ptipti, nou annan 100 000 dimoun, nou pa'n ganny otan mouvman e frekans ki nou ti kapab gannyen. Me sa i pa vedir ki nou devret dir pou dir nou pa kapab fer plis ki sa. Mon krwar nou kapab, akoz sa i enn bann kriter. I annan lezot kriter ki nou kapab fer bokou pli byen. Nou devret travay pou fer pli byen. Ease of doing business. Lanrezistreman lakonpannyen. Ki mannyer pou fer keksoz mars pli vit pou ganny permi, birokrasi ki egziste. Sa bann keksoz nou kapab fer pli byen. E mon annan gran konfyans ki pandan sa bann mwan, sa bann lannen ki vini, Sesel pou kontinyen fer pli byen. I enportan pou note ki Sesel in kontinyen avanse, par egzanp, 2019, nou score Mo Ibrahim ti 71.6. 2020, 72.9. 2021, 73.4. E nou, nou'n kontinyen monte, nou. Annefe, si ou konpar nou, nou'n fer en progre 9.3 pwen pandan letan. E Moris, li, i osi, malgre ki pli o ki nou, me selman li, zeneralman, pandan en pli long peryod letan, in desann en pti pe. Me selman akoz i ti en pe o, i still ankor en pe pli o ki nou. Me mon krwar avek zefor tou dimoun, e mon ti a kontan a sa pwen remersye tou bann lazans dan pei, sekter prive, nou public sector, ki zot in ede pou fer nou ariv sa nivo. Mon ti a kontan remersye tou bann minis, tou gouvernman, tou dimoun, tou lezot lebra gouvernman ki'n ede pou fer nou ariv sa nivo, akoz zot in travay dir, zot pe met zefor, zot annan en target, e Sesel in arive vin dezyenm. E mon krwar sa i en keksoz enportan pour nou, i montre pour dir sa gouvernman, kot i konsern performans, gouvernans, nou annan bann bon standar ki nou'n mete, nou pa mal par konparezon ek Lafrik, Mo Ibrahim i get zis Lafrik. E pour nou dezyenm parmi 54 pei, e nou dezyenm par zis 1.5 pwen, i pa move pandan sa pti peryod letan. Ki vedir nou gouvernman pe aspire en zour petet pour ariv lo sa premye la, rank premye. Sertennman, sa lannen nou ti devret premye. Si nou ti'n met en pti gin ekstra, nou ti'n fini bat li lo laliny. Bat Moris tou. Nou ti, be zis Moris ki devan nou. Wi. E Msye Afif, i osi annan sa ranking konsernan pour lo Transparency International Perception of Corruption Index, kot Sesel in score 70 e i rank, i klasifye konman premye Lafrik. La ankor, si ou kapab dir nou kwa en pti pe ki zot in regarde, ki'n fer nou vin dan sa pozisyon. OK, Corruption Index, i apel Perception of Corruption Index, i baze en pti pe lo kat kriter ki Transparency International i fer. Enn, zot tcheke ki bann separasyon pouvwar i annan dan ou pei e ki i annan en separasyon pouvwar ki byen. Par egzanp, isi nou annan zidisyer, nou lezislatif, egzekitif, sakenn i endepandan, i fer son travay. Sa i enn bann kriter ki zot ziz ou lo la. Zot gete ki fason, dezyenm, ou kolekte lenformasyon, ou partaz lenformasyon e ou permet akse ek lenformasyon dan ou pei. Parski tousala i afekte lafason zot pou ziz ou vizavi koripsyon. Si ou pe gard lenformasyon, ou pa donnen, ou dir keksoz ki ou pa kapab zistifye, tousala i afekte ou persepsyon lo koripsyon. Trwazyenm, zot gete si i annan bann regroupman dan ou pei ki annan lenfliyans lo bann desizyon enportan. E lezot, ki petet en group minoriter, pa ganny otan lenportans. Sa osi, i enn bann kriter ki zot gete pour gete si, alor sa enn ki zis i ganny tou privilez, se i kapab annan koripsyon ladan. Sa osi se en kriter. E katriyenm e dernyen, se zot regarde ki bann lenstitisyon ki ou met an plas pour konbat sa ki zot apel transnational crime. Setadir bann krim kot zot servi ou pei pour zot kapab etabli zot rezo, e alor zot kapab kontinyen fer krim atraver ou pei e dan ou pei osi. E alor ki ou pe mete an plas, par egzanp, ou sistenm lapolis, ou sistenm lentelizans, ou sistenm entersepsyon, par egzanp, lo kote drog. Drog ki si ou entervenir en DAV, i pa vedir i pe anmenn drog zis pour Sesel li. I ti pe anmenn drog plizyer pei dan larezyon, parski ler i vini, i pa vin avek 50 kilo, i vin ek 1000 kilo, i vin ek 2000, i vin ek 2 tonn. E petet en pe pour ou, en pe pour lezot pei. Ki ou pe fer pour ede dan transnational crime. E si nou get nou rekord pandan sa dernyen 2 an sirtou, nou'n fer pa mal pour lager kont krim, pour lager kont drog, e pour lager kont sa bann fleo antisosyal. Alor, vwala bann kriter, e an gro, Sesel in score 70 lo 100. Si ou score 100 lo 100, ou pli bon. Nou 70 lo 100, nou premye dan Lafrik. La nou premye dan Lafrik. Enportan pour note ki dezyenm dan Lafrik, nou 70, dezyenm i 60. E dezyenm se Botswana avek Cabo Verde. Zot ki dezyenm. Me sa ki enportan pour note, se ki Sesel avek son 70, mwayen mondyal, tou bann pei, lezot pei, mwayen mondyal, 43. Mwayen Lafrik i 32. Nou 70, nou plis ki de fwa average dan Lafrik. So, an term koripsyon, persepsyon lo koripsyon. Sa vedir Sesel pe fer vreman byen dan sa. Nou pli o ki Moris, nou pli o ki, nou bat dezyenm par 10 pwen. Deza. Enportan ankor pour note, se ki sa score 70 i pli o ki mwayen dan Lerop. Mwayen dan Lerop, Western Europe avek EU, i 66. Nou, nou 70. Mwayen dan Asia Pacific, i 45. Nou, nou 70. Sesel pe fer vreman byen dan sa lalit kont persepsyon, kont koripsyon. Me sa lendeks i persepsyon. Sa vedir ki mannyer lemonn ki pe asiz an deor pe regard Sesel pe fer tou son bann, met tou son mekanizm an plas, sa persepsyon ki zot pe vwar lo Sesel i bokou pli o ki mwayen dan lemonn, mwayen dan Lerop, mwayen dan Asia Pacific, sertennman de fwa plis ki sa ki mwayen dan Lafrik. Ler ou pe koz lo transnational crime, petet blansisaz larzan osi i kont konman enn sa. En lepok nou ti pe ganny targete par OECD ki nou bann sistenm offshore, kot i annan bann loopholes, kot bann lakonpannyen vin blansi zot larzan. Eski sa i pa'n afekte nou grading osi sa? Konmsi eksplik en pti pe lo sa area. Wi, byensir, byensir, ler zot pe regard ou abilite pour donn en koudmen e lager koripsyon kont bann transnational lazans, lenstitisyon, zot pou regarde ki lankadreman legal ou annan pour fer li. E nou, nou'n fer en kantite progre, e sertennman dan sa dernyen 2 an, i annan en kantite progre ki'n ganny fer pour amelyor nou lankadreman legal ki gouvern tou sa ki konsern offshore, tranzaksyon enternasyonal. So, par egzanp, nou annan nou en nouvo lalwa pour AML. Nou annan nou en nouvo lalwa pour beneficial ownership. Savedir, dan nenport ki lakonpannyen ki ganny etabli Sesel, lotorite i bezwen konnen lekel ki vreman propriyeter sa lakonpannyen. Ti napa tousala. Ozordi nou annan. Ozordi nou annan bann sistenm an plas kot bann labank, atraver Labank Santral e FIU, zot bezwen raporte lo bann gro tranzaksyon ki zot krwar i annan soupson lo lafason i pe ganny fer. Me pli enportan osi, ou bezwen annan bann lenstitisyon ki an plas pour kapab pran aksyon zour ou detekte. Ou pa zis detekte apre pa fer nanryen. So, nou bezwen kapab montre ki nou sistenm FCIU, nou sistenm FIU, e nou bann sistenm AML dan bann labank pe marse. E nou pe anpese ki blansisaz i ganny fer atraver Sesel. E mon krwar sa lalit kont drog an partikilye, parski se la ki blansisaz i annan en kantite. Blansisaz se kan ou pe lav, ou pe blansi en larzan ki sal. Me si i sal, i bezwen sorti dan keksoz ilegal. E ilegal, enn ladan se drog. So, nou pe fer en kantite zefor lo la. E i posib ki dan sa lalit ki nou'n anmennen kont blansisaz, i enn bann fakter e bann lankadreman, lalwa ki'n sanze, zot in vwar, sertennman lo en pwennvi persepsyon, ki Sesel pe fer bokou pour lager kont koripsyon. E zisteman, ou'n mansyonnen ki sa score i deza enn ki bon, ki ase o. Petet ki plan gouvernman aprezan pour amelyor sa score? Mon krwar pour amelyor sa score, nou bezwen reste azour avek tou sa ki lemonn e sa ki nou apel best performance dan lemonn, nou bezwen reste azour nou. So nou bezwen regarde ki bann lezot lenstitisyon ki en pe parey nou, pour zot kapab met en lager ki for kont koripsyon, ki zot pe fer. Parey nou konnen, si nou pe ganny 70, nou pe deza fer byen. Me nou bezwen reste azour, nou bezwen regard nou bann lenstitisyon, nou bezwen ekout zot. Parski pli ou met mezir an plas pour konbat en fleo, sa ki par deryer sa, i osi fer de pa par devan pour li kapab trouv en fason pour bat ou sistenm. E nou, nou bezwen toultan pe koz ek nou bann lenstitisyon, pe regard nou performans e toultan servi bann lide inovativ pour nou kapab bouz devan. So, nou pe travay avek tou bann lazans konsernen, ESAAMLG, ki enn bann regroupman bann FIU dan lemonn. Nou pe travay tre pros avek zot, nou pe travay tre pre avek Linyon Eropeen. Nou koz ek zot a sak fwa ki nou ganny loportinite. Nou koz avek OECD, ki ankor en lot lazans ki regard nou. Nou koz avek IMF ek Labank Mondyal, parski zot osi, zot annan sa ki zot apel best practice dan lemonn, e zot ed ou pour ganny kontak ek tou bann lenstitisyon ki pour ranforsi sa ki ou annan deza e pour fer nou travay pli byen dan sa lalit kont koripsyon. Zisteman, kot ki konsern sa endeks, ou'n mansyonnen ki nou premye dan Lafrik e nou par lao the average Lerop. Me si nou pou konpar nou avek lemonn antye, ki mannyer nou rank? Lemonn antye, mwayen 43. So, nou 70. Ki nou rank? Lafrik nou premye, me dan lemonn ki... A, dan lemonn, nou 23. Savedir i annan 22 pei parmi 180 pei dan lemonn ki par devan nou. Nou tre o. Nou tre o. E i annan enn de pei tel ki Denmark, Finland, Nouvel Zeland, sa bann pei par devan nou. me bann pei ki annan bokou leksperyans, bokou lannen dan demokrasi, e bokou lannen dan kree bann lenstitisyon ki pou lager kont koripsyon. Me nou pa per sa. Nou pa per sa. Si nou kapab ariv 23 dan lespas letan tre vit, nou krwar, parski nou ptipti, i fasil pour nou met an plas. Mon pa devret dir fasil, me i pli fasil pour nou met an plas bann mezir pour lager kont koripsyon. Mon krwar nou kapab amelyor nou pozisyon a lavenir. So, napa lot kestyon? Mon annan en kestyon lo sa letid, Child Development Study. Petet i fer anviron 35 an depi ki sa letid pe ganny fer. Petet aprezan, ki pou arive avek rezilta sa letid? Zot in mansyonnen ki i annan plizyer lezot data ki'n ganny anmase. Petet, what next? Mon krwar sa letid, si nou get depi son debi, ler in konmanse, ki ti son bi? Son bi sete pour trouve si dan son lanfans, en zanfan ki pa ankor ne e son manman i pe konsonm pwason ki par son natir i annan merkir lo la, eski pou annan en lenpak lo sa zanfan ler i devlope, ler i ne? Sa sete son bi orizinal. Ofiramezir ki 85, 38 an pase, ti konmans sa, zot ti agrandi sa bann bi. Zot ti met nouvo keksoz, par egzanp, zot ti dir, be akoz nou pe get zis ler sa manman ti an vwa d'fanmir, akoz nou pa get apre ki sa zanfan i ne, si li sa zanfan i manz pwason, konsonm pwason ki annan merkir ki'n gannyen natirelman atraver sa, e ki lenpak i annan lo son devlopman. E an gro, apre ki zot in pran pandan 38 an, zot in annan en rikord e data lo 6600 zanfan. Zot in tonm lo serten konklizyon. Bann konklizyon, par egzanp, dir napa okenn levidans, dapre zot letid, ki montre pour dir si en manman in konsonm pwason ki annan merkir natirelman dan li, i pou annan okenn devlopman, i pou afekte dan okenn fason negativ oubyen advers devlopman en zanfan. Zot in montre pour dir sa pa egziste. Lekontrer i vre. Zot in montre pour dir pwason ki ganny konsonmen par sa manman avan zanfan i ne, oubyen par sa zanfan apre ki i ne, i ed devlopman en zanfan. Zot in trouve, par egzanp, ki annan serten kalite manze, mon pa eksper dan manze, me selman sa letid pe dir ki si zanfan i konsonm bouyon, pwason, fri ek legim, i ed zot dan zot devlopman konman en zanfan. Sa enn bann keksoz ki'n montre. In montre pour dir, si en zanfan, pandan son lanfans, in grandi avek son papa byolozik obor li, i annan en pli gran sans devlopman ki en lot zanfan ki ti napa. Sa osi enn bann fakter ki zot, bann dekouvert ki zot in trouve, e zot in osi montre ki si en zanfan a laz P6 i pe montre defayans dan son performans, i annan en gran posibilite ki ler i ariv 17 an, i annan gran risk kapab tonm dan bann move fleo, tel ki drog. Sa osi zot in montre. Ki montre nou? Ki leson nou pran ladan? Leson nou pran ladan, i annan serten keksoz ki bon pour manze. Pwason i bon pour manze. Annefe, ler nou pe koz lo la, zot in montre ki menm Langleter ozordi in demanti tou sa bann spekilasyon ki ti annan ki nou devret evit bann serten pwason pelazik, tel ki ton, espadron, ki akoz i kapab annan o nivo merkir, e alor i pa bon pour lasante. Zot in kategorikman rezet sa. Zot in dir aktyelman pour manz pwason, zot ankouraz bann manman, sirtou, pour manz pwason, parski i enn bann keksoz ki anmenn bon devlopman dan ou zanfan a lavenir. So, i montre nou pour dir nou devret kontinyen ankouraz dimoun pour manz pwason, nou devret ankouraz koezyon sosyal, kot ou kapab ganny bann fanmir ki reste ansanm, papa ki reste ansanm, par egzanp, nou devret swiv nou bann zanfan. E la, vi ki'n mansyonn laz P6, swiv nou bann zanfan, e si nou remarke ki zot annan serten problenm devlopman a sa laz, petet zet en lizye pli pre lo zot a lavenir. parski i dir pour dir zot ki pli a risk ler zot ariv 17 an pour zot tonm dan bann fleo. Alor nou, nou devret tir en leson ladan, dir, be ok, mon zanfan, malerezman, petet i pa'n kapab devlop otan, me i a risk. Alor nou swiv li pli pre, nou donn li plis resours e latansyon pour ki i pa tonm laba. Se sa bann pti leson ki nou tire ladan. Mon krwar sa letid i kontinyen, mon ti a kontan remersye tou bann reserser ki'n travay parey Miss Moumoun eksplike, i annan bokou reserser isi Sesel ki'n travay. I annan bann lenstitisyon, tel ki Liniversite Sesel, Biro Statistik, SFA, Minister Lasante, Minister Ledikasyon. Tousala in met zefor pour zot konpran en pe pli byen. Nou annan bann ki'n travay pandan 38 an avek sa proze, tel ki Dokter Somlai, in dan sa proze pandan tou sa letan, alor i konn bokou plis ki sertennman mwan mon kapab dir, li en profesyonnel dan sa. E mon krwar zot annan lentansyon byento pour zot zwenn avek lapres, avek dimoun pour zot devwal bokou plis lo sa letid. E petet reponn ou kestyon lo ki mannyer nou kapab servi sa a lavenir pour nou kapab mye servi lenformasyon pour nou aranz nou pei. Cabinet in approve the 2024-2026 Result-Based Management Calendar. I posib ganny en pti pe plis detay lo kwa egzakteman sa kalandriye? Ok, en kalandriye Results-Based Management, i senpleman i etal bann dat avek ki pou arive dan sa bann dat, dan sa kalandriye. Results-Based Management i senpleman en sistenm planifikasyon ou bidze kot ou dir mon pou donn tan resours pour tel minister baze lo performans. Alor, par egzanp, e ki mannyer sa i sanze konpare ek avan? Petet sa mon ava eksplike. Lontan ler minister i vin kot Minister Finans pour vin demann en bidze, i senpleman dir, mon annan tan kantite dimoun ki travay kot mwan, mon pey tan elektrik, mon annan tan delo, e mon annan rent, mon ganny en pe larzan, me mon balans, mon napa, alor fodre ou donn mwan larzan. Sanzman avek RBM, i pa regard lafason, i pa determin lafason ki pou donn ou baze zis lo konbyen dimoun ou annan, ki ou bann bill ki ou annan. I demann ou ki ou pe al fer, ki ou lobzektif ou konman en minister. So, ou kapab dir, mwan konman en minister, sa lannen, mon annan mwan tan lakaz pou fer. Sa lannen, mon annan mwan tan proze semen. Sa lannen, mon annan mwan en devlopman en por, par egzanp. E alor, baze lo sa target performance, results, la resours ki mwan mon bezwen pour mwan kapab manage. Results-based management. Alor, sa kalandriye, par egzanp, i a dir ek ou, bon, ou en minister, e pa bliye sa kalandriye ki nou pe koz lo la, kalandriye 2024 a 2026. Alor la konmela, byen boner, en an avan 2024, nou bezwen kapab demann bann minister konmans idantifye zot target pour 2024 ziska 2026. Konmans fer sa. Ler ou konmanse, ki bann diferan letap i annan ladan? Premyerman, ou idantifye tou proze, bann ki deza la, bann ki ou pe planifye konmanse a lavenir. Konbyen dimoun ou pou bezwen pour enplimant sa bann proze? Se la ki ou pou kapab zistifye ou annan tan kantite dimoun. Parski sa bann dimoun i baze lo tel proze. 10 dimoun pour sa proze, trwa dimoun pour lot. Alor, ou prepar en kalandriye, ou dir, be, by lafen Zanvye, mwan pase, mon'n fini donn ou tou mon bann proze. By Fevriye, mon a dir ou konbyen dimoun mon bezwen pour sak faz sa bann proze. By Mars, mon ava'n fini koz ek tou bann lezot lazans. Parski parler en minister i bezwen koz ek lezot lazans pour li konnen ki mannyer pour enplimant en proze. Mon a donn en legzanp, lenfrastriktir, ki fer semen, ki siperviz konstriksyon lakaz, lopital, etsetera. Li bezwen al koz ek Minister Lasante oubyen semen pour li konnen ki bann proze ki zot annan, pour li kapab ede dan sipervizyon. Alor, koz ek zot. By Avril, Me, ou'n fini konnen tou bann proze, ou'n fini koz avek tou bann lazans. Ou'n fini annan lalis avek en kou. By Zen, ou vin kot gouvernman. Ou dir ek Konsey de Minis, be ok, nou'n fini koze, nou tou nou'n koze, la la latab, 2024, 25, la la bann proze. Gouvernman i get lo la, i demann kestyon, i aprouve. By Out, dizon, Konsey de Minis i aprouv tousala. Septanm, Minister Finans in fini ganny laprouvasyon, konmans prepar son bidze. Selman, pour li kapab depanse, bezwen annan reveni. Alor, i konmans get taks prezan. I dir, be konbyen larzan nou pou anmase lannen prosenn? Tourizm pou fer byen, lapes pou fer byen, Mayotte, nou pe siny sa, kantite ekstra i pou anmennen, etsetera. I ganny reveni, e baze lo la, i retourn kot gouvernman, i dir, la la reveni, nou ti anvi fer sa, me tel proze nou bezwen koupe. Nou a fer li 2025. Oubyen nou ti pou ganny en grant, ki la nou krwar nou pa pou gannyen, alor nou a pous sa pour 2026, etsetera. By Septanm, tou dimoun in tonm dakor lo tou proze, tou resours, Minister Finans prepar son bidze, Oktob, finalizasyon, Novanm, prezant bidze avek Lasanble Nasyonal. La la bann letap dan results-based management. Se en pti pe sa ki Kabinet Finans in vini, prezant son plan li. I dir sa koumsa mon krwar bann minister i devret planifye zot travay, e alor gouvernman i aprouv sa kalandriye. Nou ava pran en de dernyen kestyon avan ler nou terminen. E i fer preski en an depi ki zot in konmans enplimant sa proze RBM. Petet eski zot satisfe avek lafason ki pe marse? Wi, mon krwar napa nanryen ki parfe. Napa nanryen ki parfe. Bokou bann minister i ankor nouvo avek sa konsep results-based management. Ler ti fek konmanse, ti annan zis de trwa lenstitisyon ki zot ti konmans avek. Ofiramezir zot in vwar sa marse, zot in konmans etal li pour lezot minister swiv. E mon krwar en pti pe parey 13yenm mwan, kot tou dimoun i ganny assess lo performans. Pa tou dimoun ki konnen ki mannyer pour assess, akoz target pa ti tro kler. Nou'n ganny serten minister ki nou'n trouv nou avek en pe defi pour nou fer li marse. Me an gro, mon kapab dir nou satisfe ki dimoun i konpran konsep. Son konsep i kler. E alavenir, nou krwar sa konsep annan RBM pour planifye bidze, i enn ki bon, parske i sa ki lemonn antye i servi konman best practice. I pa zis dan gouvernman ki fer sa. Bann lakonpannyen prive i fer sa. Bokou i fer sa. Ler zot planifye zot bidze pour en lot lannen, si ou en, mon pa konnen, si ou en tour operater, si ou en lotel, si ou en nenport ki biznes ou dan prodiksyon, ou kalkil ou bidze selon prodiksyon. E ler ou pe kalkil prodiksyon, ou pou get lekonomi, ou pou gete ki kantite pouvwar dasha dimoun i annan, si dimoun pou aste lannen prosenn, si pou annan en resesyon. Ou fer li dapre rezilta ki ou ekspekte gannyen e ou planifye ou bidze selon sa. Mon krwar nou pe fer ase byen e mon krwar lavenir i en keksoz ki nou pou toultan travay pour nou mentenir en sistenm RBM. E dernyen kestyon, Msye Afif, ler nou pe koz lo result management based calendar la, ou'n mansyonn sa 13yenm mwan saler, fason ki'n kalkile. Zisteman, mon ti pe al demann ou sa en pti pe an deor, me selman petet ou a kapab reponn nou. Si zot in ganny okenn bann anomali ki mon krwar ou'n fek dir, annan kek defayans dan lafason ki keksoz in ganny enplimante ou kalkile. Petet ki zot pe mazin fer pour rezoud sa? Eski i annan bann anomali, si ou kapab konfirmen, dan lafason ki sa 13yenm mwan saler, fason ki'n ganny kalkile dan serten landrwa, si sa in arive, in ganny met a latansyon bann lotorite konsernen, e ki zot pe mazinen fer pour rezoud sa bann anomali ki'n arive sa lannen, ki pa ariv ankor? Non, mon krwar i pa annan anomali as such, me selman petet i annan serten mankman dan training ki ou donn dimoun, ki mannyer pour fer appraisal. I annan serten mankman dan etabli bann kriter ki ti kler pour evalye performans. E i posib i annan bann lorganizasyon ki'n senpleman trouv zot en pe difisil pour zot konnen egzakteman konbyen, akoz zot target pour sa dimoun, oubyen sa unit, sa seksyon, pa ti sitan kler. Parske RBM i en keksoz ki ganny enplimante. Me lentansyon gouvernman se pour amelyore. E alor, an se ki konsern RBM, Minister Finans avek Public Service Bureau pe travay ansanm pour zot annan en training, en progranm training ki pe ganny fer pour pran tou bann dimoun dan management, pour anmenn zot e pour train zot ki mannyer pour annan bann target ki kler. E parmi bann target, se performans dimoun. E ki mannyer ou evalye sa bann dimoun. So, e pa bliye, sa travayer osi ki li bezwen ganny evalye. I bezwen konnen ki kriter ou pe servi pour evalye li. I osi bezwen training ladan. I pa zis son manager ki bezwen training. Tou dimoun bezwen training. So, vi ki nou fek konmans avek sa letap, nou konmans lanse. Sa lannen, lentansyon se pour annan plis training, fer tou bann minister konsyan ki zot rol vizavi training, 13yenm mwan, me pa zis 13yenm mwan, RBM li menm, e fer sir ki nou kontinyen annan en sistenm kot resours i ganny mete e dimoun i ganny ankouraze pour donn en pli bon performans. I annan en bon pe ka selman ki'n ariv kot Public Service Bureau, konplent konmkwa ki sistenm in mal appraise zot or... Mwan, mon napa lenformasyon pour dir ou wi ou non direkteman. Selman lenpresyon mon annan, se zot napa sa kantite, e bann ka ki'n vin devan zot, zot in reisi rezourd, me selman mon asire, sa se bann kestyon ki Public Service Bureau i kapab adrese a moman apropriye avek zot. Mersi, VP, pour reponn bann kestyon baze lo desizyon ki Konsey Minis in pran yer. Mon remersi tou bann medya ki ganny reprezante ozordi. Mon donn zot randevou pour semenn prosenn. Mersi. Mersi bokou.